Tikulandireni okundomvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene makhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana makhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndithu ndi a countryman and the uncle. A countryman and the uncle samabisa iwowa ndithu amasapota chipani cha Democratic Progressive Party komanso mtsogoleri wa chipanichi wolemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye tonse tikudziwa kuti chipani cha Democratic Progressive Party komanso a Professor Arthur Peter Mutharika loweruka lapitali anali kunzuzu kumeneko ndithu amachititsa msonkhano ndipo kumeneko kunakuoneka kuti ndiyayi kunabwera ndithu anthu ambiri amene amapereka chilimbikitso ku chipani cha DPP kuti mwina atha kuzapambana pa chisankho cha 2025. Ndi a countryman and the uncle angofuna kukhala maganizo awo pamene msonkhano umenewu unayendera. Iwo amakamaka koma ayamba ndi kuyamikira anthu akumpoto kuti ayi anthu akumpoto sidzitsiru, anthu akumpoto ndi anthu anzeru amene ndithu amadziwa chipani chofunika kutsatira kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Iwo ansana kuti ayi zaonetseratu kuti APM ngakhale libe ndalama a APM ndi chipani chawo cha DPP ali ndi anthu amene ndithu atha kuwavuta. Ndikhale MCP zigawa ndalama kumagula anthu koma adziwa kuti ayi DPP ili ndi anthu ake okhazikika amene ndithu sachitanso kupena kuti akachite kuwagula kuti avote koma okha amabwera ku msonkhano chifukwa kuti akusangalatsidwa ndi chipani cha DPP. Pomaliza akukambapo nkhani ya abale athu a Dan Lufani amene ali wa chipani cha Malawi Congress Party kuti ayi a Dan Lu zikuoneka kuti nyimbo ijatu ilibe chikoka komanso mukuoneka ngati kuti inu mwachita kukakamizidwa kuti muimbe nyimbo. Ndikhale limodzi pa Panyasa Voice Box kuti vuli a countryman and the uncle akuti bwanji pa nkhani zimenezi pano Panyasa Voice Box. Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli ndithu chigawo cha kumpoto chigawo cha pakati ngakhale kumwera konse uku Eastern Region yonse iyi kuzungulira mpaka na kulowa chire konse kuzungulira uku neno yese uyu landirani tumoni countryman sindili ndekha mu studio muno. I'm with the uncle musanapereke moni kodi uncle chikoka chimene tachiona kumpoto chicha anthu amene tawaona kumpoto aja kapita tinene kuti maskrini amene amaonesawa amaonesa anthu aja double kapita ndi chani abale anko ndiuzeni ine sindikufesa ndi chani chimene chicha. Countryman lero linuyo simulaniraso kuwapasa anthu enaso akumwera akandi apakati lero lena kuwapasa moni anthu akumpoto basi. Oho, kodi ndiye kuti moni umenewu anko ukhali wa anthu akumpoto tu moni uwire oneka anthu akumpoto anthu akumpoto achawo ngati kumalawi kunoko kuli anthu ifeyo mtundu wa anthu umene patuti simabulutu ndiozindikira kuti pakuzindikira mtundu uyamba kuzindikira kumalawi kunoko ndi anthu akumpoto. Oho andi anko ifetu tinakakwatira konko ndiye mukangati mutichemerera kuti kamene tikopereka muchitumbuka kuti anyithu inu mwatandala uri mwapalipeta anko unekati kuli mtundu ozindikira namba 1 kumalawi kunoko ndi anthu akumpoto. Anthu akumpoto yetu achiwiri mwina kumabwera kumwerako sopano kwinaku ayi ena chani mabulutu. Anko inetu tapereka ni moni anko tiyambe dikia imene kia wanikaya ine nalina kale kuti countryman lero sitiperekaso kwa ifeyo maujeni athu malisteners athu onse ya ineyo lero limoto ndikupereka bravo kwa anthu aku Northern Region. Bravo anthu aku Northern Region zikomo amene achagwira ntchito. Kodi agwira ntchito countryman kodi anko kudakhala kuti chabwino chipani cha DPP chimapereka ndalama kwa anthu ngati imene amaperekera MCP achi tine kuti pamene paja tinakafapo zingati countryman pamene paja sakatafika mabiliyoni amene chatu manyumba athu onse tikusonkhera kugulisa ndalama osakwana. Ana countryman lero linakuwuzani poni kuti fene pakuti kuwerenga kwambiri mwamva countryman kwambiri kuti book of American democracy linakamba kale zimene zozo kuti if you don't have money have chani people. Oho chifukwa DPP ndalama tilibetu. Tilibe DPP ndalama ife koma tili ndi anthu ife tili ndi anthu ini anthu amene mukanatha kukwagula APM ndine kuti ali ndi anthu yetu APM ndalama alibe koma APM ali ndi chani ali ndi anthu mene akuza niyo kucheni example imene kuti if you don't have money have chani people. Anko chimene chimakulimbisani mtima ndi chani inu mpaka na kuwauza Amalawi onse kuphatikiza ndine ndemwe kunduza kuti musadandaule asiyene MCP akonze matuvi yawo awaso awo akonze msonkhano wawo tikuone kuti matuvi ndi ati
akatile maliro nakonza kuti niyo pano pamwirere kuti mulape ngati mena malapira zikwese pamaso pa IPM kucheni kuchako kunzuzu kuchako iniyonso mulape pamaso pa ineyo chifukwa iniyo sikumene chamwe ndisakasaka nkumadandira kuti koma tiona ndizimene apanga akongolesi tiona ndizimene apanga achimwene ife ndipipiso kona kuti naubuka kalekale koma taonani lero iwo walero ngoti basi mwakuti uno DC ameneyo kuti DC ndiwambaliso munasi wa kongolesi amalola abwanja zotabuka kaisonkhano ina akatile pene nakuzana kuti ayi akatile mani ndisadandaule asiyene amenewo atani apange nsopa afro palomita yonekere pati pamene popo ndiye kuti apapa ndine kuti mawu akulu akoma akatani sopalo akantile mani mawu akulu akoma akagondera atinaka akantile mani ndi wamkulu kuti zina kuti ankolo litu sikuti linangobwera ya ine ndinabwera kwa inu muti utaphwanyika ankolo utaphwanyika ndipo ndinakuzani kuti taona ni zimene inu munandiuza kuti ayi mtima mmalo si zimene zaoneka apa msonkhano wa MCP 2% Dani Lu ali koko kubwera kusonkhano kwinaku kupezeka zoti 12%. Anko inetu ndipepese pamaso pano kuti ndikhulukireni ine musapepese pamaso pa ine ndekha mpepeseso pamaso pa Dani Lu Dani Lu inenso ndiye ndikupepeseni pamaso pano ndaukhulukirani paja poyambirira munandikuisa kwambiri koma panopa ineyo ndaukhulukirani chifukwa nyimbo yanu imene mwaimba ija ilibe chikoka komanso nyimbo ija mukoneka ngati mwaimba pokakamizidwa ndiye ine ndaukhulukirani nanga ndene kuti chani yanko akatile mali chimene mungaziwe ndicho kuti munthu ukangula munthu ukangula sumangula ndi nzeru zomwe mangongula thupi tikutoka Dani Lu sadakaipa kumene kuchako amuda kuipekana kuti panalapo kuti anthu avote Dani Lu sakavotera chakwera kodi ayi sangamvotera chakwera akatile mali ne nyimbo ija ndaimva zulo ndimaimvera kunsika kuntunda kwa akatile mali akumana kuti koma mukuimva nyimbo iyi ali kuti kuchatu nyimbo zawo izi makandi blessing zili kuchokera kwa Mulungu koma none ni nyimbo iyi waimba kuku isiku koma palibe zolo chaika pano kwazo ndi chikoka ilibe kakati kuti munthu nyimbo ya amembera kukakamika ndimene mwa kuti munthu amembera kukakamizidwa anko ine ndikuvomerezeni fasi kumenje nzanga gamoto inamuvuta ndinamunyamula mpaka na kwa Farao kundilande ntangofika kungoti kuti tipeze potulira galimoto anthu atatu tu anatulukira nyamata oneka abwino otchena bwino anko muziwankhani imene anakamba akuti apapa Dani Lu ndi akuti kutha kwa Dani Lu anachita kuna kuti Dani Lu ndi wapala komanso anko siye khayo ndisananyamuke kupita kumene kuti nakoma ndi achikoka choyambirira chongo ndipeza ananena kuti koma achisiru achaso ndi chani munthutu amene oti sinimayembekeza kuti angati akuti koma achisiru achaso ndi chani chimene apanga iti zona ngamakayimbe nyimbo ati akutamanda chakwera nkhani nayiziwira kuyambira pa Dani Lu pa achikoka sa Dani Lu kuti komanso achisiru aja ndi chaniso ndiye ineyo ndikobwerezabe pamenepo kuti achisiru aja akatile mani chimene ndikakuze ndicho kuti tutilangize anthu oyimba akumalawi lero sitilangize oyimba kuchani akumalawi kuno ifenso tu ndi oyimba koma tilangize oyimba azathu tilangize oyimba akumalawi kuti Mulungu akakupasa luso ukhutitsidwe ndi luso limene Mulungu anakutani anakupasalo koma kuti uphatizepo zakumidima sigwira umagwa yetu Dani Lu kuti ndizinziwa ine Dani Lu namuziwa takuimba ndi Jesus Band atemba nyimbo je ina bepa kwambiri ijayo mati chani Dani Lu anaimba nyimbo ina kesi yobepa kuimba ndi ujeni ndi Lucius Band imene anachoka nawo Dani Lu namuziwa ine time imene ijayo mwamveti ali kuchoka kumene kuchako ngoza kuti yuje waimba nyimbo lokutipipi chamata akayimba umaza kuti ati munthu watani waimba koma vuto akatile mali limene machitika ife amalawi ifeyo pena pake zimene tili nazo Mulungu akatipasa sitikhutisidwa siye kaza Dani Lu even anthu olemera akatile mali kuti kweniyo apapa mukaphula pato sipo kandi magari moto awiri akazafika kuti hoteli simuzakhutisidwa muzamba kupita kwa asinganga kuti achuluke akhale angati akhale 50 anko inutu apa mwafotokoza mmene munaziwira Dani Lu inenso ndifotokoze mmene ndamuziwira Dani Lu ndili ku Lake of Stars ndinalishasha kwambiri chifukwa cha volunteer ndiye ndinasiwana mpaka ndi azungu enieno opangisa Lake of Stars aja ine yaika aja ndiye anandiuza kuti iweyo ndifuna ukhale olandira maartist ndiye ndinamulandira Oliver Mtukudzi ninkangomuona ndinakhala naye chonchanko kumacheza naye Oliver Mtukudzi asanamenye saundi kumabwera Dani Lu Dani Lu ali ndi madam wake oyambirira andiyenso Dani Lu akhoza kukumbukira Dani Lu akubwera namulandira ndi akazi ache
na analowa paka gate pamenepa nauza kunena kuti azungu akuti uyimbe shupi iwe shupi mwayikumbukiranko ndi Justin Maika Mbaija ndiye ndamuza kuti azungutu akufuna iti anaphwasamula iti andi pamene pajetinaye kuti sanali danu weniweni countryman amene anali danu wa origin ndimene ukamba za countryman kuti tikakhala ndi chuma Mungu akatipasa tithokoze kumwamba ola asinga ngati ndiochenjera kwambiri countryman mwamvete yuko kuchamba chuma chebunubuno asinga ngaso ena alikati ma profit amazoza kuti countryman akuphula profit amaziwa kuti countryman wakuphula ndiyamata iye chaka chino mukubalanisa kuti ataimva kale kwa alamwanga yakuti countryman anaphula ndiye tanilu iwe cho kuimba kuchako is a blessings from God. Mwamvete kuma chifanya kuti sana kutisidwe kunabwera satana njerekezi onyenga kuno kuti pamene mulipa ayayi ino simukukwanira iyayi simukukwanira ayi mupitirira pati mupitirira pa mufike pauje mupitirira pa Oliver Ntukuzi ndichifanya muno kuti pano patanuluwa agwa kodi apapa ndi kuti agwa naka inu mukuzo kuti inu ali mukuzo inu atanuluwa anadwala pakati naka kudwa kwa tanuluwa kunali kwa nomo kunali kwa masilamusi inu atani lutolo ndikuti kuimba kucha ndikokakamizidwa akopa kuti afa akopa kuti atani ndi pamene ndiye kuti ife tikunena kuti takhululukira yetu chikole chimene anatenga iwo ngati sachikwanirisa iwo china chizo kutani kuchitika uliwanya munono convention ya DPP anakaima kodi senapite ife mangomva nyimbo zake za tanuli zimangoyikidwa tu basi tu pa mauchenitu chinavuta sonchani ndamene jaya anachita pasidwa iye ujayo atauzidwa tanulu kuti wewe kangopita kukaimba kumeneko idulireni pombo anko idulireni pombo nkhani idulireni kodi anko msonkhano uja tangofotokozani ziwiri zitatu zimene APM wasisa kwa mtundu wonse wa Malawi ino countryman APM rumene chapo countryman wayankhula kuti Malawi imene mwayankhulamo kuti mawu akulu akoma katani akagonera ine ndimakuuzani kuti musavotere anthu awa mbavazi anthu awawa musavotere amaviri harmony ndi anthu otani oyipa lero simuaona nyekwe nyekwe taiona anthu kumavomereze vile kumpoto kuchapa aliyeti kuionadi mwava countryman andi APM anakamba somene pachapo nkumayankhula kuti chito yonse imene anagwira gulachina malemu chakufa chihana may he rest in peace yonse amene anagwira china kamulepo kaluwa mwamva chito yonse imene anagwira china bakiri muluzi yokulesa matipate nziko munomo yonse ichayo isini veni inathera mugiya chifukwa kuti ziko labwira kuwandi pati chani system pamene ndiyo nthawi ya democracy mwamva countryman ni maoto akulu kwambiri adepiwa amakuyepimu iyo kunali kulira kumene kuchako kunoza democracy isija tina menyera ija kukathera mmanyaka awawa nanga siwo wanakuzati countryman tutsefe audio kuti awawa tiziko labwira kuwandi pati system safuna kuti munthu lesi ayankhule safuna munthu kuti mwako akwina lesi mwina apaki china chake zomwe zije zimachitika aliyesa zingoti kwacha koma kuti achakale yetu ndizimukola kuti la danulu chino kwamzi tupita kumene kuja danulu sindinsiya tu kodi simusiya intati tutankhululukira ngomkhululukira nifa munana kuti amene iye akazangobwera kuti pipi munana kuti musammenya ndiye mwamkhululukira pati ndankhululukira pamene pommenyapo koma ine chimene ndifuna ndiyankhule panopa ndicho kuti iye alape kodi alape sopano alapa bwanji mabwana awiri alapira bwanji countryman bwana ko iye uchano oyambilira ayitu countryman ndi bwana olonjezedwa choka kwa Mulungu Yehova yetu ndi mabwana ena ajawo ndi anthu okuti ajawo is a blessings from God pamene zina ziliza kumidima zina ziliza chani za midima za kumidima msewa midima ndio kumene wapeyo kulowera kuchako mwana mukumakemba kumene kuchako ndi kumidima ndeso pano iye atani anko saiba ponso nyimbo yokuti Malawi yako kachiyigwira ndi chikoka ziteka so pano bwanji ndingo kupemphani kuti muthandize zeru ndiye ndimene kuti akalape pamaso pa Mulungu kuti ambuye ine ndikuthokoza kuti ambuye munandipasa ine luso koma luso langali kwa ine inaona kuti ine munandipase luso lokwanira ndiye ndinapita kukasakasaka kwa anthu ena akenso ako midima ndiye lero ako midimawo andisocheresa kuti ongati chiyambire tanulu kuimba ngatoimbapo nyimbo yokuti
iyo sakoma yatanilu ndendi akuti ati kucheya kugwesa ino chakwera wacheya chani kugwesa mwina kuncheche chilimatu kapena akatemera kuti avakula zimene zonso koza akatemera kuti muimve ndikuti ola kuti mukamayimvera akatemera singakupasa ni chinga singandipangitse kugula fanta itso kapena kuti kugula ndikumvera pamene lozani zanu ije ndimanena kuti wachipitsiyeza chose akatemera ndikuti ikamemba kuseuko kwa ana amavina koma ichepo ndi munthu amene angavina chifukwa ukamavina uzikhala ndiwe chikangawa oho ndiye feyo tipemphe kuti atanilu mulape mulungu akukhululukira kodi amukhululukira alape mulungu ndi wachikonditu ineyo zonse zimene munandipasa zini maziderera ndiye ndinapita kwa anthu akumidima kuti utani ucho pano pasayimbaso nyimboso yogwira sayimba alapa maso pamwe akatemera ndi kwankula ine ndine munthu wamkulu zona azingoyimba manyaka tikuti uya ise town for mene mwana kuti munapita kundirande mwamva akuti town 4 kuchokeratu kundirandetu anko ine ndisana afusetu ine ndakuti ndimumwayankhula ngati munadziwa kale kuti ndifuna ndidziwe chani kundirande kuno ndiye uchene kuti alape alape ngati salapa kuti uye romabwe mwenga kamayimba pano nyimbo zonse zimakoma yoyambira ndimene mwaiona yoyambira ikhayi ndikuyepa kukapa maganizo wake ndipo palipo cha mulungu anachosera nzeru anachosa muzeru aliwike kucheya kugwesa chikangawo kuyepo yangu yoyemba nyimbo yake kuti nyimbo chandibomba amati ndibomba koma ayi mwapakati ndiye pia mubuja kantremeni mwayankhula mwayankhula si pia mtisine ne festi mayankhula ifeyo kuti wina aliyense upanga zopusa kuchipani mwamvetu aziwe kuti amene yo akupitiratu ali pampeni tizi kuchosani muzichosedwa ande pia mwayankhula statement iti yomweyo wanine naombera manja adeka nyumba tata kuyankhula kwa munthu wankulu kwa munthu wankulu chipani chamachita amachitola amachisewera koma pano zokuti this is a serious business bizo wayankhulaso unazo kuti ineyo tisini mafuna zokuti ineyo ndikamaza choka pampando panopa isiye TPP kunja kwa bongo msasiye bali zisiru ine TPP sifuna kusasiye ili ndizaisiye ili intact ili mboma mboma ndabwerera so akuti ndiye papa kuima kwanga kuti komaliza kuima kwanga kuti komaliza kuna umuza ima ndura chinyamata komene sitika kusiye niyo muri ku opposition ndifo yeje ndipasa mpamvu kuima pa ndimozi bena lili munthu wankulu pakhomo mwamva kantrema akamakuza kuti ineyo ndisinika kusiya kuti niyo makobiri awawa amene alilimu ni makobiri ochepa kuti niyo mupangano business muduka nawo ifune ndipake create wealth yokuti inuyo ine ndikamazaima kuti ndasiya mukhaleso kuti niyo muli ndi capital yotani muli ndipo yambira kuti niyo mchemera kupanga ndi capital ya DPP andi niyo mwaziona noka kupoto kujawo mwaondoka natinaduka kuli mtundutu wanthu uzindikira umene somafuna kupusisidwa anthu ake ndiakumpoto yetu chifukwa chakula wapusisa kumene kucha komweyo chazindikira kuti boma ndiliti lomwe lija linachokalija adiye pia musamayika atsuzi kwa usaso kumene chokuzitukuko kuti awali chimene aziwa iwo ndikungosintha mayina azitukuko zazawo koma iyo chimene nayo chimene apanga iwo ndi chani zero wate ndi amalawi boma uliwina aliyese panopa akuziwa boma ndilimulika DPP chifukwa ndilina kuti APM is a man of integrity izona aliyese amachita kuziwa ni munthu wankulu samafuna kuti kunamiza dziko palibe andichira mene ndingauze ne amalawi lero ndichokuti zimene zinachitika kutonsa alliances ja kantrema zama alliances ichi muza kuti zimene zinachikoka kuje ni ku alliance kuja zambiri pano vazikumakaika kuti uri kuti mwina tipatizane ndi DPP mwina asatipanga zinasakulisa kuti koma APM si wantunduti si wantundu umene wayi iyo jamasunga malonjezano mwamva iyo jamasunga malonjezano osati abwekha yawo siku la kusala ndikutafune ine chwado aje anthu ambiri awa atafuna aje anthu ambiri ondo makamba kuti asidiki mi anafa ndi covid sina li covid inali chani muri fuse fa chikangawa b Anko antutu akuti anko tulukirani tukufuna ninu mutisangalase function osiyana ndiye ndikuti anko koma ine ndikuona ngati meti mapangira muzili bwino chifukwa timatafika pa global mpaja anthu samatiziwa timaona nawo zonse zopanga ndiye tikazangoti ife tafika ma TV olama TV atakana ndi anko ndi ochuluka bwanji timaziwa zoti tikangofika ife anthu kungotiona chonse ife ufulu watu utha pombo koma tisifika nawo pa chikangawa paja anthu osamatiziwa ndiye kuti ife zathu zili chani koma sonkhano omalisa wa APM kuti tikavota umene utizabwera andi umene utizapanga perform live
countryman and the uncle. Countryman azona kana azona ati katito kwina kuti ife yonso tu tajesina pansi tu iya pansi sura chaniso ife ngati kundakhala kudyetsedwa pansi tinazidyesa toka andi timazidyesa pansi lotoka chifukwa ife timayima pa chilungamo tikayima pa chilungamo zinthu zimayenda bwino kuteko ifeyo kutidyesa pansi ndekuti tisokonezeka koma tizingoyenda mmene timayendera mwa chilungamo momo basi chifukwa amene ndira katire mulungu ndiye mawu amene otu chifukwa ifeyo akatire pano kuza ndifeyo sitimanyengereramo akati pano kuti ndili konkuja akatire pano ifeyo kana kuti simunyengerera munthu wese tamuza ifeyo kuti iwe chipandi si chako akatire pano ifeyo akaza kuti ifeyo timanyengerera kodi ifeyo musichawo iya ndi chawo chipandi si chako komane akhala munthu wina kuti siwanga TPM wezi uchida kuzitamandira kuti ndichanga ichi ndichanga cha nyumba mwanga koma iye satani samanena kuti nchanga amali chipandi chiti chanu ndi chanu ndifeke mone feyo timalule feyo kumako unonga bando kumagula solo kuti chipandi chaina yake ndindani ndife tikakati pande kwa IPM kuti chakuti ife ipi muje kuti tinasanga ndife utangotiyimirira chipandi chacho chipandi chikamachira zinthu zina zake feyo ntima umatipweteka pangachina na kumwezi je ntima uje umapweteka chipandi cho ndindani ndifeyo kantrema zona ndakunyadirani anko kapena pali mawu ena akamene munganamizire inu kuti iyayi koma simunandipasa mpata kuti ndiyakambe akatrema zimene ayo ndakuza litu kale kuti kumalawi kunoko ngati kuli mitundu yonse ya malawi ngati kuli mtundu wozindikira umene mazoza kuti apapa ifeyo tinalakwisa koma uyo asatipusise kachiwiri ndi anthu akunothi akumpoto ndiye ifeyo tikuwayandikira anthu akumpoto chifukwa anthu akumpoto kuja mabweredwe apo konsokolo paja alapa ena tusimmalapa zona ena iniyo simmalapa atisibwino kusalapa zona izilakamba ulokwa tanulu atani alape komakhoza olapa ndikuti sayimba nyimbo yokuti igwira chikuka ayi apapa kuti ndikutha kumene kujangati salapa pamaso pa mulungu usanakhala piso kunya wake suya soja amene mulakwira mulungu ndiye bwino solo anampasa ndi mulungu ndiye akhala piso kwa kuti ambuye ine zimene munatipasazi ndikuona ngati zosakwanira mona ndine mafuna ndiyenjezere zina za kumasiramusi za kumidima kumalirunda agwa pansi ambuye mundikhululukire ndikokonseka akuza kwankhululukira koma kupanda apopo kuzani danusa imba nyimbo yesepeso yachikuka akatire mani mwatero kapene mwina nguyemba ubusa ale kuti adanundi abusa ubusa wakumidima zimene zindi mukanonera chakwiralo ine mesa chakwira cheri mesa ndi mbusa mena chakoti mbusa asana bise nsolo mene buse weje mija kumalalika manena po mavesi eti koma munampa afunira chakwira watapanga kodi mawamba amangoti kwacha amapanga mawamba Bible amakaso APM amene sali mbusa amachwa china Daniel yaja ufumu wanu wagawidwa zikoma kwambiri ndakumvani ine mawa maliza muzamva siku lina pano pa ndingomaliza kuti taamaliza anthu akumpoto ife takunyadirani ife simakape ukakwatira kumene kucha ife simakape yayi tinaona kuti mtundu uwu ndiye mtundu iwonso ananena soka kuti kodi inuyo ndinu ndani ndine mulomwe akuti inu ndiye mtundu ndiye mtundu uwu ife nachitukukoto ndi achitukuko ife chitukuko akatire barabara sana seke chitukuko amapa APM chichi atamagwisa akatitu chakubwera kuchokera apapa ndi chitukuko chimene chichokera ku magazi magazi isiti kwa chulatu wakumpolo kuti ndi anthu ozindikira koma ifeyo ndi anthu achitukuko ndifunsa ndikuti chitukuko chake ndiuze ndi chitukuko chake kumene akatire bali sivuziwa kumaziwa kuti ifeyo kwatu kuchakolo zaka zakupita akatire bali matika kufika zaka 12 13 siti magona nyumba mwa amayi athu bwanjiso akatire bali timamanga magoweroto mamanga gowero ndiye chitukuko chimambira pamene pa chimambira pamene pa yetu wapamba kumanga gowero that is development ndinga mmene muje mu newspaper la ina pili lole suwaya kutandize kuluko pawa ulamaya kama akapika sima ife tikapika fina dance katibwera kumbadira kucha amangu itinga simeje kuika muti mkowero muti amaza kuti anyamata wasaja muti ndiye mwafusi ansatu aku St. Religion iwo anyauwa amagona nyumba mwaya opaka na zaka gowero tusaliziwa ndiye khalabwa cha chitukuko chitukuko singati chitukuko chimatengira magaza country man ali ngati aluku ndakumva tiona na mamawa ndine country man